Donc aujourd'hui je reviens avec un tutoriel inspiré d'une célébrité puisque aujourd'hui je me suis inspirée du maquillage de Demi Lovato qui était au Teen Choice Award donc de cette année, et donc elle portait un maquillage qui me plaît beaucoup. Enfin voilà, je trouve que ça complimente assez bien son visage et tout. Voilà, je la trouve très jolie comme fille, et donc je vous mettrai les photos d'inspiration avant, ou peut-être que vous les avez déjà vues. Et voilà, et donc j'ai reproduit ce look là. Je suis plutôt contente de moi dans le sens où le résultat est pas forcément 100% identique, ça le sera jamais, mais en même temps c'est un maquillage que vous pouvez porter lors d'une soirée ou autre. Franchement c'est vraiment très sympa. Je trouve que tout ce qui fait la différence quand même ça reste les faux cils. On a beau dire avec les faux cils ça change absolument tout, et après bon, j'ai choisi des faux cils similaires à ce qu'elle portait, donc assez extravagant, mais vous pouvez choisir quelque chose d'un peu plus discret, et voilà, c'est très portable. Donc j'arrête de parler encore une fois et je laisse avec les explications. Donc pour commencer, avant de s'attaquer au fard de la paupière, je vais commencer par les sourcils, puisque Demi Lovato, je trouve qu'elle se caractérise énormément par ses sourcils qui sont toujours hyper bien dessinés. Donc on va essayer de faire pareil. Donc je vais utiliser mon kit de chez Anastasia, donc dans la teinte brunette, et en fait je vais venir utiliser la teinte la plus foncée avec un pinceau 266 de chez MAC. Donc je vous mettrai, si vous voulez acheter ce produit qui est vraiment génial, moi je l'ai acheté il n'y a pas très longtemps et depuis j'utilise que lui, je trouve qu'il fait des sourcils magnifiques. Donc je vous mettrai le lien du site où vous pouvez l'acheter, là où je l'ai acheté en fait. Voilà, et une fois qu'ils sont dessinés, je vais terminer par utiliser le gel à sourcils de chez Anastasia, toujours qui est comme ceci, et donc qui est un gel à sourcils transparent qui fixe complètement les sourcils. Je connais pas de meilleur gel à sourcils, celui-ci vraiment extra. Donc je les brosse. Ensuite, pour la base à paupières, j'ai déjà appliqué ma base de chez NARS, donc utilisez la base de votre choix, puisqu'on va passer au fard. Donc je vais utiliser ce fard là qui est Rétrospect, qui est un genre de champagne avec des reflets dorés. Par contre il est très poudreux, mais c'est le fard qui se rapproche le plus de la photo que je possède. Ensuite je vais venir utiliser le fard Cork, qui est un genre de taupe assez clair, et que je vais venir placer dans le creux. Je vois pas trop si elle en a un, mais en tout cas moi je trouve que ça définit plus le regard. Donc je place dans le creux tout simplement. Et je viens estomper en restant sur les bords du fard Cork. Ensuite, je vais venir appliquer mon Color Tattoo de chez Maybelline en teinte On and Bronze, qui est donc un fard bronze comme ceci. Donc celui-ci, je vais le placer dans le coin externe parce qu'elle a l'air... C'est très difficile de voir les fards qu'elle a parce qu'elle a des faux cils assez imposants, on va dire. Mais j'ai l'impression qu'elle a un fard bronze qui est un petit peu étiré. Donc on va tenter de recréer la même chose. Donc je l'applique au doigt tout simplement, et je l'applique uniquement dans le creux de l'œil. Et je le fais remonter un petit peu vers le sourcil, comme ceci. De toute façon après je vais estomper, donc n'ayez pas peur. Donc je viens estomper avec un pinceau pour que ce soit plus précis. Voilà, et ensuite je vais appliquer un petit peu de fard Mulch, qui est un marron juste magnifique, c'est mon marron préféré. Il tourne un petit peu vers le bronze et il est vraiment très beau. Donc je viens l'appliquer avec le même pinceau plat, et en fait je vais venir le déposer très doucement sur le fard Maybelline de l'extérieur pour ajouter un petit peu plus d'intensité, comme ceci. Voilà, donc vous voyez, ça reste quand même assez light entre guillemets pour un look comme ceci, mais avec les faux cils vous allez voir que ça change complètement tout. Je pense que vous le voyez là. Donc maintenant je vais venir appliquer le fard sous le sourcil,
Donc je vais venir d'abord appliquer un petit peu de fard brûlé qui est un couleur chair mat. Donc j'aime bien toujours l'appliquer en premier, ça unifie, donc je l'applique dessous, juste sous mon sourcil. Et ensuite je viens appliquer un tout petit peu de ce fard là qui est Rice Paper et qui est un highlighter mais qui tire un petit peu vers le jaune. Donc je l'applique un tout petit peu sous le sourcil pour apporter de la lumière, bien que vous allez voir qu'à la fin du look il va y en avoir déjà pas mal. Donc ensuite je vais venir appliquer un crayon noir, donc comme toujours j'utilise le Go Luscious de chez Revlon qui commence à être de plus en plus petit parce que j'utilise pas mal. Donc c'est un noir, donc utilisez le col noir de votre choix. Donc je vais d'abord en appliquer sous la muqueuse supérieure. Et ensuite je vais en appliquer dans la muqueuse inférieure et je vais également un petit peu estomper sur le côté car elle a un petit peu de noir sur le coin externe. Et donc avec un petit pinceau comme ceci, je viens flouter le noir où j'ai volontairement dépassé pour avoir quelque chose d'un peu plus dramatique, on va dire. Ensuite, je vais venir appliquer le plus beau doré que je connaisse, qui est celui de la palette Naked 2, donc c'est le Half Bake, qui est comme ceci, et c'est un pur doré juste somptueux, que je vais venir appliquer avec un pinceau biseauté de ce genre. Donc je le place le long de mon ras de cils inférieur, mais plutôt en restant sur le coin interne, vous allez voir. Donc ensuite je vais mélanger ces deux couleurs là pour le coin interne. Donc je vais utiliser Rice Paper que j'ai utilisé sous mon sourcil avec un petit peu de nylon qui est un fard très très lumineux. Donc je commence avec Rice Paper et je le place à peu près ici. Et j'applique un peu de nylon par-dessus pour rendre le truc un petit peu plus lumineux. Et bien entendu, j'estompe après. Ensuite, on va passer à l'eyeliner puisque c'est quand même une grosse partie du maquillage. Pour changer, je vais utiliser ce gel liner là qui est une nouveauté de chez Revlon. Et donc, ça se présente comme ça et en fait, ça se dévisse et vous avez le gel là-dedans. Donc, c'est tout petit, c'est assez minuscule. Ça va pas vous faire très longtemps, mais pourquoi pas. Et en fait, au bout, vous avez un petit pinceau comme ça. Donc, je le trouve pas super pratique pour le liner. Et j'ai surtout l'habitude avec celui-ci de chez MAC qui est le 210. Et donc, je vais tracer mon trait de liner du coin interne jusqu'au coin externe avec une petite virgule parce qu'elle n'a pas quelque chose d'assez dramatique de ce côté-là. Donc voilà, si vous voulez voir comment j'applique mon liner, je vous mettrai le lien de la vidéo où j'explique tout ça. Là, ça va être un petit peu en accéléré. Maintenant, on va passer au mascara. Donc, je vais utiliser le Fall 6 de chez Maybelline. Et après, on va ajouter les faux cils. Et enfin, pour les faux cils, je vais utiliser les 1,5 de chez Ardell, qui sont comme ceci. J'en aurais voulu des qui partent un peu plus vers l'extérieur, mais j'avais que ça. Donc, on fait avec ce qu'on a, ma foi. Donc, voilà ce que ça donne avec les faux cils. Vous voyez que ça change vraiment tout. Franchement, j'étais pas partie pour aimer, et pas autant en tout cas. Et là, je suis un petit peu sous le charme de ce make-up. Je trouve vraiment sympa. Mais je vais quand même terminer en appliquant un tout petit peu d'anti-cerne parce qu'avec les fards, ça fait des chutes, ça fait des paillettes et c'est pas très beau. Et Demi Lovato a toujours le dessous de l'œil un petit peu impeccable comme ses sourcils. Donc on va faire pareil. Ensuite on va appliquer un petit peu de bronzer puisque elle a les pommettes assez marquées. Donc je vais utiliser le Laguna de chez NARS comme d'habitude. Et donc je le place sous l'os de la pommette ici. Ensuite je vais appliquer un blush MAC toujours. Et donc c'est le Melba et je trouve que c'est le blush qui... Elle a l'air vraiment de porter un blush ultra similaire.
si ce n'est pas le même. C'est pas Melba, c'est Peaches. Je confonds toujours les deux, allez savoir. Donc c'est Peaches et donc je l'applique avec un pinceau Real Technique. Et ensuite, je vais appliquer de l'highlighter, puisque pareil, elle a de l'highlighter. Donc si vous remarquez, je sais pas si vous verrez, une marque que j'ai là, je me suis fait mal en testant un truc pour vous en parler. Donc je prends des risques. Donc c'est super moche, ça fait un petit peu cicatrice, enfin, j'ai l'impression de m'être brûlée. Donc c'est super moche. Donc essayez de pas trop regarder, on va se concentrer sur ce côté. Et donc je vais utiliser ma Mineralize Skin Finish Soft and Gentle, donc de chez MAC toujours. Je vais l'appliquer sur l'ossature des joues. Ensuite, on va passer aux lèvres, enfin. Donc je vais d'abord utiliser un crayon à lèvres, puisque Demi Lovato porte toujours un crayon à lèvres. J'ai lu ça quelque part. Et donc c'est celui de chez Essence. Et c'est le numéro 1 Soft Rose. Donc c'est un genre de rose, mais couleur de vos lèvres en fait. Donc je vais faire le contour et je vais remplir aussi un petit peu. Ensuite, je vais appliquer le rouge à lèvres MAC Shy Girl, qui est un nude mais qui tire un petit peu vers le pêche et elle a l'air d'avoir un rouge à lèvres dans ce genre. Et voilà, le tutoriel est terminé. Bah, écoutez, j'espère qu'il vous aura plu. Moi, j'ai pris beaucoup de plaisir à le faire, à le réaliser. Et honnêtement, c'est un maquillage que je referai si j'ai une soirée ou autre. Si vous voulez que je reproduise le maquillage d'une célébrité ou autre, si vous avez des idées, n'hésitez pas à poster la photo de votre célébrité sur ma page Facebook. Le lien sera dans la barre d'infos, donc voilà, n'hésitez pas à poster. Et si par cas un maquillage me plaît et que je trouve utile de reproduire, je le ferai sur cette chaîne. Donc voilà, n'hésitez pas et je vous fais plein de bisous. Bye!